Pokokné Bapak Haji sing perlu duit, jangan perlu. Sampun jagi kadi kéné. Kadi rasa, Hyang Déwa jagi kayunan jiwa. Renangan biru. Tapi, tapi kéné ya, Bu. Pergi, makan dulu, bangsa juga makan. Berpacaran bang bebas. Langsung ke gelut, tuk, terus untuk betul di belakang, Pusaka mau kamu jangan. Aja ngarane gitu-gitu. Bang mengharamkan percintaan yang. Mai apa kata pokok kresek, Kamu jangan ilo. Sampun niki nggih. Sampun jumbuh pusaka sakadi baos bira wau. Kadi rasa jiwa permanan bira wantah dewa sané. Yén sampun kénten, Nggih. Tandénan gelah apa adané ilang yang madan jiwa permanan. Tandénan gelah, tandénan gelah. Eh, eh, bedek mamunyi, bedek mamunyi. Bedek ngambil bungut tidak besar. Waduh, waduh, waduh. Yéning kasaba di Mekar Buana, pasang étang gedén-gedénan duén. Wow! Tangan. Ya. Mangkéné mara semangat luar biasa. Dija pang ngalih liang cara ngalih sepet. Aduh, uling semangat. Oké, tenang. WC sing tawang ini. Oh. Kéweh uli gunung mai. Balik, nepukin WC cedok sing isi. Balik, né ngalih WC. Pak, betakon, "Dija WC?" "Ah, dini sing ada WC, Gus. Cuma ada toilet." Masuk alih toilet, macelep ke toilet, ternyata cedok misi. Yes. Paling terakhir ini dia jalan di kobra. Aduh, sebenarnya tiang nak pusing nih. Ané mau kada pusing lah, udah nggak besik. Cekek. Ngupuh, sanget. Adat padang bedik. Ini pada mapayas tuh. Semengan mara bangun sing jam suci malu, nyemak bubur. Nyemak iji seret, baru naik ke WC nu suci. Amat sore kurenan tiang itu. Nyemak sanggul, wéh, popok sanggulné naik ke tebok. Apa maman kucit? Akedék lagi kucité. Mulai dekat di kandangnya menang orang, sing dicekek orang, bagus orang. Uh, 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 uh. Aduh, nih, boh. Nah, modél-modél kira zaman jani. Baru dekat ini pada pengumuman. Élingang! Buang sampah sembarangan. Ini utang sampah di ini nih. Kena kau ngapain nih? Sing dadi utang sampah ini. Suksma, Bu. Memang cantik, Ibu. Satu pantun buat Ibu. Kupu-kupu terbang melayang-layang. I love you, sayang. Aduh, lah nyama besar ni cak mana? Sampai sini kan? Saya mau mupiah kira-kira mampu. Ya kan? Wah. Perasaan bayar gini, semangat. Aduh, gelem-gelem. Tomen ngepukin bangké nih. Ini sia sané wikan bisa ngeliat. Iki wah. Tomen jani nepukin céléng bisa ngomong. Dija ada céléng. Céléng sakti tuh. Aduh, céléng bisa ngomong gitu. Ayo, dua céléng ya. Cang sing bani kedua céléng. Cang kedua céléng ya. Ini cang kedua lagi céléng. Cang kedua céléng sing bani dah. Dija ada céléng. Adi mamaan céléng ini. Bungut céléng becéléng. Ini lagi céléng. Ini di kalangan ada céléng. Bungut apa ada céléng? Ini lagi céléng. Jangan orang si céléng. Ini bebondong ane cara céléng gini. Wéh, bungut sing ada si céléng, céléng tuh. Éling. Nak biasané nak ngejang sujud, duri né kan malu ngejang sujud. Wéh, né sujénan né. Cak sujénan dulu, sujénan di basang. Bang. Bungut. Iya. Nang sujud. Iya. Ini nang gaé. Bodoh cara céléng. Makané ci sing ngelah otak. Ayo sing ngelah otak. Ci sing ngelah otak. Otak apa? Bodoh di banyak apa sepak otak. Otak apa né? Adong ci bisa ya. Bungut ci. Sekan. Iya né ngelah otak kéto. Di marga-margané. Oh. Makané cang perlu atiné menyuluhin dong. Maksudnya? Kan intip cang kenahé. Oh. Intip cang kenahé. Oh. Di sandikala, eh. Sandikala. Sandikala. Oh. Cang dadong ci. Kepok ci dadong. Di bat-bat né, di bat-bat né. Di bat-bat né dadong cang. Oh. Udah dadong cang itu. Tepuk cang dadong ci. Oh. Ada alu. Ada alu. Mamah bangkén siapa? Bangkén dongkang. Sakti. Éh, dadong cangé nak capcay diangkat. Nasi sesai diangkat. Ayam goreng deh. Ngékét sih. Bangkén dongkang, mahal dadong cangé, lemah-lemah sih. Nah, lalu. Makané ci begini ngomong berpikir malu. Maksud ci? Dadong ci mula ngamah nasi. Oh. Ngamah capcay, mie guling, kenapa ya ci? Begitu udah orang ci ngamah bangkén dongkang. Ané orang ngamah bangkén dongkang aja. Kunci. Dadong ci né sakti bisa ngéak. Oh. Alu. Alu. Bangkén siap. Bangkén siap. Bangkén dongkang ngamah ho. Ada tepuk ci alu ngamah capcay. Inilah contoh manusia besar kepala, pikirannya lemah. Maksud ci? Jangan orang ya alu ngamah bangkén dongkang, bangkén siap, amah sing orang dadong ci nak dadong caci tepuk cang. Oké. Ci nyangkit, ci dini nyangkit cang, ci. Ci nyangkit jeneng ci. Cang bisa kéto. Oh, ci bisa kéto. Eh, apa bisa? Nah, cang takon kén ci. Eh, apa takon ci? Bungut né nah. Ci bisa ngomong bungut né. Wéh, bungut? Oh, bungut apa sih bungut gigi? Ya jelas bungut bawah dong. Iya. Man? Bungut paon. Eh, lu mungkin paon mau gigi. Sing ya. Wow. Wow, wow. Nah, cak luak apa ci? Hah? Nu soal bungut né. Nah, bungut apa ya? Apa sing mabungut tapi magigi? Wah. Ya dulu, kenyang bungut magigi. Hah? Cari ci bungut apa? Kenyang bungut magigi. Hah? Kawan ci, kawan. Apa? Regaji. Kan boy bungut regaji, ci. Berpikirlah selogika. Kenapa bungut né? Bungut. Oh, terus bungut. Pokoknya gini bungut kéné. Bungut. Apa ci ngamah ningep, isi ngamah ninggal. Catut, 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 pasti catut. Nggih. Man. Gunting. Gunting. Oh. Wow. Nah, nu soal bungut né. Hah? Apa né ngamah ningep? Isi ngamah ninggal. Gunting. Boleh, catut, boleh. Hah? Sepit. Lah bodoh ké cang bisa. Nah, bungut né. Nah, apa né ngamah ningep? Isi ngamah ninggal. Hei, sepit. Lé. Man. Lé. Kenapa? Lé. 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 Udah, jangan ngawak kebelian, ci. Oh, belian, ci, sing ngawak kok. Awak, ci. Apa? Mau kata pangkuku. Ini bungut né. Nah. Apa né ngamah ninggal? Nah. Ini sing ngamah ninggal. Lé. Ijo ada nak unduk ngamah ngang. Sing ngamah ngang. Sepit huk. Sepit huk, bungut sih. Sepit huk. Kenapa? Ya, betawang sepit huk lah, amun ngamah naé. Tadi tu. Bungut sih. Eh, kan bungut cai. Huk. Itulah saya. Eh, awak kalah mau kedah orang cium. Kok bungut cai orang canguk cium. Kan biasa aja nih, sakan mah yang bohong, bukan, nak di lumbung, apa? Eh, hidup, jangan-jangan pang hidup, pang lah, sudah. cita-cita. Yé, kena cang hidup né cita-cita cang. Apa cita-cita ci? Woi, cita-cita cang ada wani. Hah? Dadi kloset. Dadi kloset? Oh. Jangan. Éngkén kloset? Sebelum kloset ini. Oh, di kamar mandi. Di kamar mandi? Di WC. Kelas ibu-ibu né ke WC. Kelas ibu-ibu. Ya. Éngkén jalan? Aduh, saya mau ke kamar mandi deh. Jalan. Bukan apa, sret, set, set. Nampak ya? Kan rumah klosetnya. Éngkén, éngkén bangun? Tolong, ngaji. Oh, ya, nanya bajang-bajang atas ke kamar mandi. Menunggu. Éngkén? Ané, ané dadong-dadong dah. Ya, itu WC. Yé, WC makunci sing misi cedok. Tuh, nah hidup. Oh, hidup itu mula. Oh. Wah. Ini. Ini apa bungut ini? Sing nengok motor ini. Oh, apa kedua? Tapi dorong orang. Iya. Bungut jiwa bungut kalir. Bungut kalir ini maksudnya. Oh, muda aku mau marahan ini di Mekarang Wana. Iya. Ci sing nawang. Sing kasih ngapa nih? Ida Déwa Agung. Iya. Ida Déwa Agung nyilih pipis. Nyilih pipis. Sing bayah-bayah, oh. Hah? Ini besi, ya. Begitu? Ini besi. Oh. Ini besi. Oke. Tapi ci jadi orang-orang. Sekali. Oh. Ida Déwa Agung bisa ngelah belingan. Masa? Hei, hei, hei. Yén orang tu lah belingan. Yén orang tu lah belingan. Ah. Yén orang tu nyelipis. Ya, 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 ya. Nah. Yén orang tu lah nyelipis. Sini jangan. Nanti, nanti. Lain jelema sing dadi gawé di mata, tinggal orang cuma belingan. Aduh, di, bilang lah. Aduh, lah belingan. Aduh, tadi dia belingan gue. Aduh, beler nih. Weh, tadi dia orang beler. Dia orang beler. Weh, aduh, beler. Tiang lah belingan, Pak. Itu beling, tiang belingan. Beling, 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 beling. Si bungut, si beling, bungut, si beling. Dan aduh di kang lah belingan. Oh. Ini godek. Oh, ini godek, Bang? Iya. Belingan, betul, no. Oh, ci, oh, ini, no. Iya. Ini apa dia? Belingan hotel ini. Dua puluh putra, ini pes lah belingan. Gelah orang dia kan gelah belingan. Iya. Eh, ini. Ya. Ingat, nah. Iya. Yang ulian bungut bisa hidup, yang ulian bungut bisa mati. Iya, saya mati. Pamekas ulian ni. Iya. Gelah, dia mapan gelah dadi raja. Iya, aku dadi raja. Orang dadi raja. Pokoknya aku raja yang sekek. Ih. Tapi rezeki ni. Oh, rezeki tu. Hah? Iya. Pancen bodoh. Iya. Rara wibawan gelah ini dadi raja. Oke, nah. Kemudian bungut dengan bodoh. Iya, jatuh. Tetap jadi makian dia bodoh. Jatuh. Ini belah ni bodohnya. Wah. Ini mau lebihan raja, ini tuan raja ni. Nah, tuh, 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 ya, tuh, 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 tuh. Biar, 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 biar. Ada, ada, tuh, ada, ada, ada. Nih, beling apa bungut nih? Makanya ada pepatah mengatakan, mulutmu adalah harimaumu. Mati jadi ini hijau lengkap nih. Wah, ya dini lengkap. Otomatis ketara pasti orang aja ada dari ini. Nah, lah ini. Hidup harus swadaya. Tadi berubah di godal. Iya ya bukan nih. Wah, wah, ini, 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 ini. Ini, ini, ini. Cek, ini. Wah, wah. Ah, dulu ada itu. Dulu. Ada. Ah, sakit pasang piatu. Wah. Wah, cuma ajak ngintip. Saya kamu aja. Kan tepuk tiang ada tikah teber-teber gitu. Tikah apa, tikah apa? Pasti itu, bukan. Itu loh. Kan ngintip tiang ada. Lima. Wah, tadi hilang tuh. Wah. Wah, aman nih, godeng, malu di bawah nih. Dan kini untuk dulu cuma perang bagian gaya untuk. Yang ini undang-undangannya. Eh, sudah mana nih, godengnya kawannya? Apa? Tipak. Tipak. Ini siap. Ini siap. Nih. Ini siap. Pokoknya jak misi siap. Oh, kasal bang tipak, kasal bang siap. Kalau ke dia ke kau. Kau. Ke rumah dia. Iya, pokoknya cek cuma siap. Nah, siap. Nah. Ini. Apa? Ma. Ada gelang pindah. Gelang, gelang, aduh. Eh. Sorry, no. Nah. Aladi. Oh, apa, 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 apa? Untung kelintip. Yén sing ngintip, sing bakat dayané lanying. Raga mawayunan di perantanan. Yén apa yang kapetang lanying? Tuh, ini tuh. Woi. Halo. Sing perlu budang badeng ngalih godang. Pemain. Asal bodo demane ngekak. Oh. Mumpung kan teko. Eh. Eh, eh. Eh, godang luar biasa. Yang lain gimana? Ini mau begitu harus hilang. Sakit rasanya. Dan, sedot di Bastio. Sedot, oleh ini jangan ya. Lu mau berat, sing makan-makan. Sedot. Tapi kan semangat tuh sing makan. Ini sebenarnya sing makan aja. Sedot. Iya. Wih, tiba ya. Tiba, tiba. Tiba tuh nih. Tiba gede. Aku udah apa tiba nih? Abungkel dan. Abungkel. Nah, ada pasir di Abungkel apa? Ah. Eh, Dan. Dan ngapa-ngapa. Kang ngapa tiba? Malah kak besik. Kang dua. Si dua ngapa? Eh, jangan, Dan. Eh, dia nak nomor dua, ya. Oh, gitu. Nah, kita kan di sini ada apa dong? Ulung, ulung. Eh. Eh, jangan. Nah, berarti sing lengkap ya, caranya. Eh. Ayo, ayo. Ya. Apa? Apa? Oh, mau ditahan kok. Ini kan di keselak nih, keselak, keselak. Atos. Oh, atos. Ayo, tuh. Lah, nanti jam 7. Ini lu. Yén I Godél ngaba tipat, pasti sing ngaba daar. Iya, iya, pasti suka-suka. Ah, patut. Sing misi daar to, sing misi bé to. Dél. Ya, udah siap ya. Udah siap. Apa tuh, Nying? Udah siap. Wih, Johnny. Enggak nih. Oh, enggak nih, apa sih? Jika teman kan bolone. Cang nak bengong. Tadi dakwah. Manying Sang Hyang Ketekok. Oh, jangan dah. Eh, maaf deh, deh. Pagi dong. Ini nih. Ini. Ya. Eh, ci kamu brengsek, ci. Ini, ini. Silap, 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 ci banyak. Aduh, aduh. Eh, eh. Gelah, banci lah, amah, amah, sini ya. Kan gelah ning amah. Gelah ning amah. Ya, ya. Hei, kita tadi mau gelah. Kita mau gelah-gelah. Wagung, eh. Wagung. Sing gawan ci wagung lah. Eh, gelah nak untung sih. Dimungut sih. Ya. Hah? Selatan, selatan. Kan ya? Eh, si tukang yang bajingan ya? Tulang, tulang. Makan bungut. Sini dimakan. Nih. Ya. Bincang dulu, Bang, lah. Iki pasti ingat tuh lah ngomong aja, Ci. Ci pasti ngintip, Ci, yo. Ngintip, Ci, lah ngomong jalan ini. Ya jelas lah ngintip. Yén sing ngintip, ya kan ten polih ayam paha goréng kepangan gigis. Bungut sih. Sing layang mama nih. Hei, Jang, rapi. Jang, malu. Jang, jang, jang. Ini sih, eh, eh. Eh, apa, apa? Ini apa, ini? Terus ya, apa? Makin Palungguh Ratu. Nah. Onang-onang itu. Pemegas. Eh? Gelah ini yang bertawa aja. Gelah putra ini ada. Iya, Sriwati. Oh. Teman gelah apa? Petakan. Petakan. Ibur. Ibur. Lali. Lali. Dijagat sing lali. Iya, lali. Mangkin wénten. Iya. Ajang mangkin. Apa ajang? Iya, itu arena. Arena. Hah? Ada ajang yang ini? Eh, ada ajang. Siapa, Mak? Ini gelah di penangku cai udah bilang siap. Oh, apa beres itu tuh? Oh, kurang masalahnya dong, beres. Gimana? Kurang ini. Eh, jangan ambil. Kan absen bocor lah. Bocor.